Бур ӵукнаен, студиын Светлана Вахрушева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Шырыт яке бережливая поликлиника пилот ӵектослы дунъет. «Земский доктор» программаез шаерысь каръёсын азинтон, «Кванториум» ӵектосэз МРЭ-н узырмытон. Таӵе йылпумъянъёс лэсьтыны луоно шаерамы тазалыкез утёнъя Россия министрлэн Вероника Скворцовалэн вуылэмез бӧрсьы. Ужан нунал нош кутскиз кыкетӥ кар эмъяськонниысен. Ӵапак татын шырыт поликлиника ӵектос ужа. Татын висъямын поликлиникае вуэм висись но висисьтэм, кылсярысь, эм чаклане яке диспансеризацие вуэм адямиос. Эмчиослэн ужан кагазъёссы электрон форматын. Врач доры сюрыны луэ куинь амалъя: интернет, колл-центр но инфомат пыр. Это важнейший проект, он прорывной проект. Он не просто создаёт более оперативное, так сказать, обслуживание, условия для более оперативного обслуживания пациентов и более комфортного, он ещё и экономит средства. Потому что время — это невосполняемый ресурс и самый дорогой. Вот мы сегодня посмотрели с Вероникой Игоревной, по некоторым позициям на обслуживание в два раза, полтора раза сокращается время. Тазалыкез утёнъя министрлы возьматӥзы диагностикая комплексъёсты но, одӥгез пиналъёслы, мукетыз быдэ вуэмъёслы. Со туала улонлэн куронъёсызлы тупа. УЗИ, лаборатория, ӝоген юрттэт сётыны чаклам аппаратъёс. Шаерын улӥсьёс пӧлысь куиньмос люкетэз гуртъёсын уло бере, таӵе центръёс туж кулэ. Соин та ӧр азинскоз, пусйиз Александр Бречалов. Вылэ дунъет сётэмын вал Удмуртиын поттӥськись эм оборудованилы но. Озьы ик Вероника Скворцова умоен лыдъяз «Земский доктор» программаез каръёсын но кутонэз. Выль сямен азинскыны быгатоз «Кванториум» проект но. Александр Бречалов сое узырмытыны ӵектӥз МРЭ-н: биохимия, биотехника, IT-медицина. Ваньмыз та вераськонэн гинэ уз кыльы. Ӵектонъёс келямын луозы тазалыкез утёнъя Россия министерствое. Борис Петров, Лена Слесарева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Эм удыс сярысь азьланьтыса ик верано ке, вормонтэм ужпумъёс ӧвӧл. Сое возьматэ Дэри ёросысь Выль Ӟумъя гуртын сэрттыны быгатэм югдур но. Татысь ФАПын фельдшерзы ӧвӧл, шонергес вераса, ӧй вал. Таиз тани милям приёмной, тани татын процедурноймы туж тоже чебер. Дальше тани татын акушерской. Тани татын акушерскоймы тоже пичи ке но. Всё по нормативам, а мар-а шуод, умой лэсьтӥзы вал до того. Гуртысь эмъюртэз вить ар талэсь азьло быдэсак туала куронъёсъя выльдӥзы, вайизы эм оборудование. Табере сое уже кут вал но, нокинлы. ФАПе нуналлы быдэ санитарка гинэ, Надежда Медведева, вуылэ. Здравствуйте. Здравствуйте. Можно давление померить? Можно. Уно аръёс ӵоже фельдшер бордын ужам кышномурт юрттэт но визь-кенеш сётонлэсь уг палэнскы. Но, валамон, со гинэ тырмыт ӧвӧл. Милемлы фельдшер, конечно, обязательно тӥни татчы кулэ. Луэ такой учыръёс, что тани укол но кулэ вал басьтыны, а пуктӥсь ӧвӧл. Надежда Георгиевна доры мынкод но, со ведь тоже, как говорится, санитарка, но уже со уг отказывать, пуктэ ини. Выль Ӟумъя гурт пичи ӧвӧл, пичи нылпиосын семьяос но ӧжыт шуыны уг луы. Елена Медведевалэн кык пиналъёсыз, пичиезлы 6 толэзь гинэ. Автобус ветлэ но, со вать ӵукна, если отчы мынӥд ке, обратно тӥ номыр бертыны, а на попутках страшно тоже бертыны нылпиен. Вот. Так по записи тоже. Тоже всё равно машина кулэ по записи но мыныны. Елена Медведевалэн пичиез пиезлы дыр вуэмын прививкаос пуктыны. Сюлмаськонэз ӧвӧл, валэктӥзы Дэри ёрос поликлиникаын. Соосты гурт ФАПазы ик пуктозы ини. Новый Синтегын соосыз обслуживать каре вал Люкский врачебной амбулатория. Али Люкский врачебной амбулатория милям нокинмы ӧвӧл, отчы ветло Вараксиноысь врачъёс но фельдшеръёс. И соин ик тани 1 сентябрьысен милям отчы Вараксиноысь тоже фельдшер отчы ветлыны кутскоз. Быдэс районамы ми тӥни озьы потаськом, график лэсьтылыса, и вань адямиосыз учкыны турттӥськом. Ёрос эмъяськонниен тупатэм радлыкъя 1-тӥ куарусёнысен Выль Ӟумъя гуртэ фельдшер арняяз кык пол вуылоз. Светлана Вахрушева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаерысьтымы каръёсысь сюрес вамен потон 40 котыр интыосты туала куронъёсъя тупатыны луиз куинь ар куспын. Ӵапак та дыр ӵоже Удмуртия сюрес вылын кышкытлыклэсь утиськон федерал ӵектосэ пыриське. Со сярысь журналистъёсын пумиськылыкуз ивортӥз ГИБДД управленилэн кивалтӥсь Александр Коробейников. Нырысь ик сюрес вамен потон интыостын нимысьтыз оборудованиен узырмытэмын. Со пусъёс, перилаосын котыртэмъёс, техникалэсь ӝоглыксэ кулэстыны чаклам асфальт вӧлдэмъёс. 2015-тӥ арын выльдӥськизы 19 переходъёс, кылем арын 12. Воштӥськонъёсты шӧдӥзы Воткакарын, Сарапулын, Дэри ёросысь Октябрьский но Ягул каргуртъёсын улӥсьёс. Мынӥсь арын быдэ ньыль выжон сюресъёс лэсьтӥськизы Ижкарын но Глазовын. Ижкарысь гурт возёсъя кун академиез йылпумъям 85 процентэз егитъёс уже интыясько. Россиысь гурт удыслы ӧнерчиосты дасясь вылӥ дышетсконниос пӧлын со тужгес бадӟымез лыдпус. Сыӵе йылпумъянъёсты возьматӥз дышетонъя министерстволэн ортчытэм эскеронэз. Чаклан улэ, вылӥ дышетсконниосты йылпумъям миллионлэсь ятыр егитъёс сюризы. Вераны кулэ, асьме академия та аспӧртэмлыко вожвылъяськонын кӧня ке ар ӵоже ини нырысетӥ интыосын луэ. Ижкарын дышетскемъёс кунысьтымы 30 улосъёсын ужало. Эскерон нуиське Пенси фондысь ивортонъёсъя. Котькуд выпускник, кудӥз уже интыяське, пенсионный фондэ отчислениос солэн мыно. И сое чакласа уже ми туж шонергес, мон малпамъя, быгатӥськом вераны, кин уже интыяськиз, кин уже ӧз интыяськы. И тани та эскеронэз чакласа, быдэс Россия Федерациын берло аръёсы милям академиямы нырысетӥ интыосын мынэ. Вуоно арын толшоре удмурт югдытӥсь Кузебай Герд вордскем дырысен 120 ар тырме. Вордскем палъёсаз Вавож ёросысь Гурезь-Пудга гуртын дано лыдпусэз пусйыны дасясько ини. Паськытгес ортчозы Герд лыдӟонъёс. Нош тужгес но пусйымонэз уж — со лэсьтӥськон. Та нуналъёсы Кузебай Гердлэсь музей юртсэ паськытато. Вавож ёросысь Кузебай Гердлэн музей юртаз лыктыны мылкыд карисьёслы ӧсъёссы котьку усьтэмын. Кудӥз азьвыл ик вераськыса лыктэ, кудӥз шӧдтэк шорысь та палъёсы вуэ. Но одно пырало татчы. Вашкалаен тунсыкъяськисьёс паймо турлы вуж тӥрлык арбериослы. Милям вань тани таӵе экспонатмы. Ухват колёсаен. Ваньзылэн вань ухватсы колёсатэк, милям колёсаен. Капчигес мед луоз шуса кышномуртъёслы. Нош уката но паймо но синвуаськыса кылзо дано удмурт югдытӥсь Кузебай Герд сярысь веранъёсты. Музейлэн юртэз Гурезь-Пудгаысь 1966-тӥ арын Покчи Вукоысь Гердлэн вордӥськем интыысьтыз вуттэмын. Юртысь та висъетын Кузьма Чайников анаеныз но Андрей выныныз улӥллям. Али ваньмыз татын Андрейлэн нылпиосызлэн тодэ ваёнъёссыя лэсьтэмын, пуктылэмын. Кузебай Гердэз калыклэн тушмонэз шуыса ялэмзы бере, солэсь нимзэ та гуртын поттылыны ик кышкало вылэм. Марианна Фазиуллина пересь анаезлэсь верамъёссэ тодаз возе, кызьы Фома Ермаков, удмурт критик, Гердлэн улосчиез, номыр шоры учкытэк солэсь кырӟанъёссэ вӧлмытыны тыршиз. Фома Кузьмич Ермаков соосты бича вылэм, сётка вылэм гожъяса кырӟан кылъёс, дышетыны косо вылэм чебер кырӟась нылъёслы, и пыже пуктыса, вало кузя соосты нуллэ вылэм кырӟатса, турнась калык вало шур дурын, ваньзы мед кылозы со кырӟанъёсты шуса. Озьы солэн кырӟанъёсыз вӧлмо вылэм калык пӧлы, но со нылъёс валаса, что со кырӟанэз Гердлэн, уг но дӥсьто вылэм вераны. Нош туннэ Кузебай Герд сярысь тодо ини покчи классъёсысен ик. Гурезь-Пудгаысь музее но юри лыкто улэм-вылэмзэ но ужамзэ мургес тодон понна. Али татын лэсьтӥськон мынэ. Музейын ужасьёс гуртлэн кивалтӥсьёсызлы вазиськизы, люкытгес луиз шуыса. Соослэсь куронзэс санэ басьтӥзы. Гужем ӵоже тани таӵе висъет ӝутӥськиз. Милям ӧй вал пырись калыклы кылиськон интымы но, санузелъёсмы но ӧвӧл, собере мармы ке вань ке, ваньзэ тыриськомы корка пушкысь сэндрае, кладовкамы но ӧвӧл тыриськон интымы. И тани со сэрегез бушатса, ми отчы лэсьтомы выставочный зал, озьы ик со кылёз школа 60-тӥ, 80-тӥ аръёс, собере отчы луоз вошъяськись выставка стендъёс луозы, но а татын луоз ужан кабинет. Ужало лэсьтӥськисьёс, пырисько асьсэос музейын ужасьёс но, гурт калык но. Покчи Вуко гуртын сылыкуз татын вылэм аспӧртэмлыко висъет но гудӟемез. Кор со ӧз вуоктысь окто вылэм дышетскись пиналъёслы но, семьяезлы но. Нош бӧрысь татчы вайыса, татын милям доскаосын гинэ висъямын вал пу-тырон интылы. Нош азьпалан Гурезь-Пудгаын бадӟым лыдпусъёсты пусъёзы. Толшоре Кузебай Герд вордскем дырысен 120, нош музейлы 20 ар тырмонлы сӥзем ужрадэ лыктэмъёсты выльдэм юртын пумиталозы. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна понна ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёсты, соосын тодматом ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ.